Eccolo, eccolo! Ma c'è qualcosa qua, eh! Ma è inzossaccio, cazzo! Porca m***a! Che sta il c***o? Parco di m***a! Avvicinate! Oh, qua c'è qualcosa, eh! Oh, bella, oh! Vieni qua! Oh, c'è quella sonnata la cifra, porco due! Oh, che c***o è vicino qui lì? Oh, che c***o è? Oh, il telefono! Oh, è il telefono! C'è, non ci credo! Oh, il telefono, c***o! Ora si funziona! Oh, il telefono! Un telefono! C***o! Un telefono! Ah, non c***o! No c***o! Il telefono n'a